Hello everyone. Sai mukbang gakzan. Hei gakzan the. Hei rina nimbu, half king chilli. Hei rina gu tam the. Hei rina gandian champhut. Gakzan. Te, sai. Tu na mei the ya. Kap ni de. Gakzan thum suang bui chut chut tu. Pua the ya. Gandian champhut. Kahuap khai bin te tuai de tuang nimbu ni. Suna si hei gu tam a. Tu tu tua tu. Half te. Surang na. Ai. Su di he. Surang na si hei thu ngam ding khe. Champhut tum tu num khe surang na. Gandian champhut de. Meic lung chu tei a chaem gang tu ta. Last bite. Nimbu last khou tum the. Tuai ni the. Thau kamei atuang channel khou kathan zauc runa bammei nai tei subscribe sw ro, comments ro, share sw ro, like sw ro. Meic guayna ta thun ku the. See you the next video. Bye bye.